Hello guys, welcome to my YouTube channel. Pini ke nelitum dak Umchera pen ha Hemtap riso an kejui dam mepo, lasi kene lo yo, non he Umchera pen bar bomlo, lasi tovar lapu dam bompo, mo hadak Hemtap Resort. Nanglitum ta dam longle pin lang, lote nang langdun-ik noi video kecheng pen kejut an. Yo kedam atum ke yo. Anke video abang kecheng pen kejut an nang langdun pajut-ik kok tha. Lasi tang non pen pangcheng ponlo, video jutkok an nang langdun na de. Dam-ik lang. Arphek bagan nangme-ong si yo nangpaklang lo de. Ta. Non Hamren, non le lo yo, non Hamren pen Hemtap Resort dam bom lo yo, non ma arleng ong chot lo yo. Nangli chilo di tika an. Sunglass. Tika nangli chilo. Sunglass si dan pen si. Hemtap Resort do. Ladak tika charge lo, tika charge pen. Resort nangli chilo jo. Ale hello. Di man pali lang, kopi pine kedo ho. Si nanglitum ta video nang lang-un bom ho, kopi pine kedo, nelitum an lang-un longle pin nang si non si. Lang damji, si nangpaklang pon bompo de. Nat nat ne asor ta vang bang. Ha? Chinine pavang. Son amir theklong ne ding olo yo, friend hostel along do. Tent house. Ke hala zip line along an dam bom lo yo. Atum kechoni na ho. Oda ke inglit pi yo tut phrui ho. Arve jang ho de. Di. Thepo, thepo, thepo yo. Video pulang. Ope, oi. Ini lo noi. Ning ring ama? Ring ya. Lo ring athe ling o. Ini lo noi. Hala ke jo alo ke. Chon hai mai ha. Non abang ke jo, ladak pen abang ke kedamlo, zip line he, ada adim pen abang ke. Hoi, come, come. Hala nangnulin anta damlo pu putekang. Lasi non abangke pu paphrang pu bompo ho. Lasi nanglangdun ik tha. Chon oidet bo. Da, chon noi da, sik da. Chiplak ya nga. Da, sik da, lutdun non da. Sandal, sandal cheplok nai, kengop, kengop. Nang adu nang dulu. Tablet pon nang nelo. Hala mobile sakrai po. Mobile sakrai po bu. Langbong talo. Dah kami yang dim ni lo, kathar kechon nang bo dim lo. To. Hey, yo order nai puma chon nai. Chon ni, chon noi nang nang ta, oi. Ni ta he. Oh, da, dun non da. Oh. Dei. Chiri phe dei nangkeng pekeng ya. Full time samsi klem damlo. Itu ya. Itu. Ay. Siomai la. Kehang lagi. Anu, record ono. Ya, hai. Batai si. Batai si. Batai si. Abi ong ong. Chalo, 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 chalo. Jo lapu hem hadi kelang nami rest house. Dak hem tap along rest house kelang nami. Nanglitum nanglang un-ik tha. Chingkoi dum nang de bu. Yo. Na hello yo. Ahem tap ke. Jo. Oi nanglang oi yo. Balang mepik yo. Op chiplok nang imbo. Yo. Yo nanglitum ta dak vanglo pulote dak nangseng ta chok yo. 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 Mepik yo dak ta lo yo. Aten do. Yo, ha ke ho, hala ta rest house to di hala ta. Oh, rest house. Oh. Hala dak ke thepik yo, tangte de lang yo. Hala ke pi building bang. Pi ke ne lo bo hala ta. Keseng adim lo bo. Oh, kalang lo. Oh, kalang lo. Ya. Pi jo kan kalang ta glass lo. Small cottage house, maybe. Bang tu nang sa bang do do ma? Ya. Nang sa bang do do. Do, do. Small cottage la. Yo, boy. Kecho kecho na bang ke? Hadak lo. Hadak. Dak si nangthon ma? Room service dolo di. Do. Kelang ma. Lake hem tap binong bang la bang ke. Hem thengsong. Oh, kelang me. Non ladak abangke adum pen lo yo. Nangtum vanglo pulote matha nangne, dak kedo adim dolo yo. Yo. Wow. Yo, kapada hem dopik yo, Shillong style. Yo. Arpong ta. Dak ha, bedo nangji paning bege ha. Balcony do. Balcony do di. Balcony do langmepik. Lake Baithalangso lake ha. Lasi nangjui abang aling sita matha nangne lo, dak ke kesa adim ta dolo. Yo, yo. Yo, table kelang me. Yo. Exam dok hai. Yo, floor ang tha. Sa. Polish. Hem tap lo. Hem. Ador abangke hala dak ta 3500 lo boi jo. Yo, kapla. Paleng kelang mepik yo. Yo. Paleng langmepik. An ke dak order lo pulote bang vanpo. Room service lo. An konat lo echu. Dak ini bo dak ha hong na chome lo ke mo dak. Pu bathroom lo bo ha. Dak yo bathroom lo ke. Light na le pine ne. Non le chedam thubom lo yo. Ne tin kok ne ma. Tang ne nai aphun. Chedam thulo yo. Koson lo Hemtap Resort? Juime ma juime me. Ne o. Ne o di. Bubli je ichon nai de di. Na phong je mo phong mang ma chon nai bu bu bu. Di. Ne ta mo phong mang si chon bo. Dei. अच्छा है पूरा। अच्छा है। कितना अच्छा? Hemtap Resort। बहुत अच्छा है। Resort बहुत अच्छा है। Rating कितना देगा? Rating 1 million out of 1 million. Wow, 1 million out of 1 million. और क्या बोलना चाहती है? हाँ? आप लोग भी यहाँ घूमने के लिए, पिकनिक के लिए आप बोलो, बुबू। घूमने के लिए आइएगा। घूमने के लिए आएगा। घूमने के लिए आएगा। और दोस्तों को क्या बोलना है आप? हाँ? ये जगह बहुत अच्छा है। ये जगह तो कुछ ज्यादा ही अच्छा है। ये जगह तो ज्यादा ही अच्छा है। हाँ। हाँ। आप लोग भी, आप लोग भी घूमने आ जाओ। आप लोग भी घूमने आ जाओ यहाँ पर। Okay. Then let's continue the journey. ये हेमताप तो अच्छी है जगह।